Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Muhammed. Trollü Özes. Burası kanalıma abone olmayı beğenin. Dislike kullanmayın üzerime. Bugünkü konumuz yeni serimizin 2. bölümü. Bugünkü konumuz arkadaşlar yatağı düzelttim, işte her şeyi ortadan kaldırdım. Bilgisayarı falan bir şeyler, kabloları ortadan kaldırdım. Çakmakları düzene soktum. Şunu unutmuşum. Bir sürü çakmağımız var. Çakmakları şöyle düzene soktum. Yani düzenli olmalıyız dedim. Sonra binaları çektim. Dedim ki çevreye çektim. Çevremizde böyle çimenli ve mis gibi koksun dedim. Sonra acıktım dedim. Yani çok aşırı beslenmemeliyiz diye 3 tane kıyma yedim. Sadece 3 tane küçük kıymalardan yedim. İşte kalemleri bir araya, makasları bir araya, işte çakmakları bir araya, tebeşir mavi kumaş için tebeşir tozlarını bir araya. Sigarayı kullanmayın diye kırdım arkadaşlar, gösteriş olarak. Sonra şöyle kapandı. Niye kapandı? Bu şarjı bitti herhalde. Az zaten. O laptopu açma nedenim ise arkadaşlar kucağınıza almayın diye şey ettim. Orada dursun ya da bir masada dursun. Ütü masasında duruyor bizimki. Ya da normal bir masada durabilir. Çünkü eğer kucağınıza alırsanız kısır olma ihtimaliniz var. Bu arada 2 tane şöyle 25 TL'lik BİM'in kartları var. Şurada şöyle 3 yıl geçerlidir yazıyor. Ama siz göremiyorsunuzdur. Evet, o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Dislike her zaman dediğim gibi hayatınızdan çıkarın. Kendinize iyi bakın. Bu seride her videoda farklı konuları ele alacağım. Eleştireceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.